Cocinando con Ali. Hola chicos, bienvenidos una vez más a Cocinando con Ali. Hoy vamos a hacer unas galletas de la fortuna en microondas. Recuerden que estamos en la semana de microondas. Ya hicimos palomitas, ya hicimos papas, ya hicimos un huevo. Y pues hoy vamos a hacer galletas de la fortuna. Espero les guste el video y pues empecemos. Lo que vamos a necesitar serán 60 gramos de mantequilla, 38 gramos de azúcar, 38 gramos de harina, una cucharadita de vainilla, una clara de huevo, ya la hemos separado, aquí está la yema, y vamos a necesitar también colorantes, el color que ustedes quieran, y vamos a necesitar papelitos. Estos papelitos dicen: toma otra galleta, tendrás éxito en tu negocio, lo que ustedes le quieran poner a sus galletas, tendrás mucho dinero, tu color de la suerte es verde. Ustedes pueden ponerle el mensaje que quieran a sus galletitas. Estas las hice en Excel, bueno, las hizo Martín, aquí anda de chismoso del otro lado, grabándome. Y pues así las pueden poner. Ustedes lo pueden poner blancas o si le ponen hojas de colores pues se vería más bonito. Y es decisión de ustedes. Y pues empecemos a hacer todo. También vamos a ocupar papel encerado. Yo lo voy a cortar en cuadritos más chiquitos para meter mis galletas. Y bueno, vamos a meter la mantequilla. La mantequilla tiene que estar derretida, entonces vamos a darle unos 20 segundos para que se derrita para poderlo ocupar. Bueno, y ya está aquí nuestra mantequilla derretida. Vamos a agregarle el azúcar y vamos a agregarle una cuchara cafetera de extracto de vainilla, así, y todo eso lo vamos a mezclar bien batido. Ya que está bien batido, vamos a agregarle nuestra yema. Y empezamos y vamos poniendo de poco a poco nuestra harina. Bueno, y ya como pueden ver, así va quedando nuestra mezcla. Vamos a ponerle colorante. Si ustedes quieren que quede del color de la galleta de la fortuna, le pueden agregar colorante amarillo, pero en este caso vamos a agregarle colorante rojo para ver si quedan rosas. Ponerle unas 5 gotitas y vamos a mezclar. Esto, si quieren, lo pueden hacer para el Día del Amor y la Amistad, así de este color, o para el Día del Niño le pueden poner azules, verdes, del color que más les guste. Y bueno, ya aquí está nuestra masa. Vamos a agarrar nuestro papel encerado y vamos a poner una cuchara de nuestra mezcla. Vamos a expandir con la parte de abajo de la cuchara. Así, y lo llevamos al microondas. Yo le voy a poner 40 segundos. ¿Por qué? Porque mi horno de microondas calienta mucho. Es a una temperatura media, 1 minuto, pero yo le voy a poner 40 segundos. Vayan midiendo para que no se les quemen sus galletas. Y pues así queda nuestra galleta. Le ponemos nuestro letrerito, la doblamos
Y cuidado de no quemarse, pero también lo tienen que hacer un poquito rápido para que no se enfríe nuestra galleta y quede toda dura. Entonces, ahí está. Ya la tenemos así, la ponemos sobre un vaso, la doblamos así, tiene que quedar, y la metemos en el vaso para que conserve su forma. Y así hacemos las que ustedes quieran. Bueno, y como pueden ver, pues ya aquí están mis galletas de la fortuna. Esta la hice con la pasta luego, o sea que es natural, así les quedan. Y pues acá están las rosas, las que hicimos. Tengan cuidado porque por ejemplo en esta se me quemó un poquito, pero quedan perfectas. Las pueden separar, comérselas, saben muy buenas. Digo, tengan cuidado con la capacidad de su horno y con la temperatura, porque si no les pueden quemar. Pero ya que la tengan perfecta, así les quedan sus galletitas. Como pueden ver, pues esta ya no está quemada, está perfecta mi galletita. Las que hicimos, una rosa, otra de color, aquí hay más de color rosa. Pues recuerden que ustedes le pueden poner el color que ustedes quieran a su masa para sus galletitas de la fortuna. Meterle lo que quieran, sus papelitos, tendrá suerte, suscríbete, lo que quieran a sus papelitos. Y pues espero les haya gustado la idea, no olviden suscribirse, darle en el botoncito de me gusta y nos vemos la próxima. Bye. Están buenas. Hoy vamos a hacer nuggets fritas. Lo primero que tenemos que hacer es poner aceite en nuestro sartén y calentarlo. Y para no quebrarnos la cabeza como cierto blogger haciendo galletitas de la fortuna, las compramos hechas y las freímos. No se les vayan a quemar. Y ya, qué fácil es hacer nuggets, ¿se dan cuenta? Y así quedaron, no me las escurrimos para eso de la dieta y las comemos con harta katsu. Ya nada más las servimos. Ya ponemos un poquito de katsu. Ay, qué nice, qué ingenioso. Una viborita. Y no las vamos a comer. Estas están re buenas. No olviden suscribirse a mi canal, Martín Robin. Ali Petits no. El amor de tu vida, veamos qué dice esta. El amor de tu vida llegará a tu vida. Ay, qué tontería. ¿Lucho sabe inglés? Lucho sabe inglés.